Manchou, zo bet skrivet da var e gwalard, zo bet adem bandet war l'er gant al liam, da la rede, e sonje da liam morvad, e oa talvoudeg ez gante, me pa zeller deus a romanchou, vel er romanchou var tachennou disavel, bon faltazi gant an otroubi bochet, romanchou sokial gant drezen, romanchou polis gant kerverez, a gal, penaos zo moen laret petra e bet arz a roman e gant gwalard. Ja, nous ont revat petra vi. A romantisch zo bet hat manet a oa vel just a blije ar muiañ don da c'houze zad, vel just. Met dreistol traoù a pez o bet an banne gant a beozen da skouer. A blamor da yez, vel just, a yez a oa plijus da lenn, skler. Met ive an istorioù. Petra zo bet reparsemont evel just. Damzonj a blije kalz damzad, peogwir e oa traoù skrivet en ur brezhoneg eeun, aliez a war, traoù ber, istorioù gant faltazi, gant nijin, gant fent, ive, vel just. Ha setu drestol kontadennoù reparsemont goudez eus bet vel just roman Nenjani, traoù gise a oa lerioù a bouez, a zo bet a bouez evit an embann e brezhoneg damzonj. Gant reparsemont neve, hag lerioù gwalarn petra zo bet c'hoaz kalzik barzonegoù zo bet embannet, ya. Bez eus bet ive damzonj a levezont zo bet neus ket bet kalz skoz de ze, met eus a lerioù vid ar vugale, peogwir ur wech ma oa echuet gant gwalarn, ez eus bet embannet gant a liam, ive lerioù vid ar vugale, ur bern, kavet ve tregont bennak, met speret gwalarn a oa dizevel, hag a oa damzonj ar zonj skignal lerioù digoust, d'ar skolioù, pez a oa a vez graet gant tez bremañ, me ze oa ur zonj dispar. Don a benn da zegaz tout a lerioù-se vid mont bet, da tout a skolioù a c'houlenne, ze oa gwirionne ijinustre hag poelektret eus a berz reparsemont. Hag a goudeze evel just eus bet ur gudenn arc'hant pur skignal lerioù vid digoust oa diestre, ez eus bet a lerioù pemp kouennek, a oa kalz disteroc'h evel just, met ur vez ouzhpenn a reze veze skignet vid netra, hag e oa evel just reparsemont hag drezen hag a bet tost da vat kementra. Ya, daou gout ne oa ket arc'hant gant ar stad, pe gant ar rannvro, pe gant departament da marese vid ar brezhoneg, oa nitra, zero. Da la rede, in a oa nemze bruia hag ur reparsemont neus roet kalz arc'hant deus i c'hopr, kelenner evit lakaat gwalarn da zerc'hel an tol, gwaleve peogwir drezen war ar merour a reparsemont a renner, an daou a eskeme war istorioù arc'hant zo bet a-he d'an amzer, noa ket arc'hant evit d'ober traoù brav, hag d'ober muioc'h a tout, hag bet tol pa go deus klasket ober traoù vid ar vugale, pe traoù evit an esperanto da skouer, an traoù zo et an ten zo et barc'hleuz, peogwir oa ket arc'hant, setu tout. A goulenn arc'hant digadant deuti, lenn a rer e gwalarn reparsemont gant e zoare garad a taou a klem re ur vez eo ne jom gweneg ebet tol e kef brezouneg ar vugale pe seurt e mar o c'hover breiziz hag a langachi a lennerien a lod a gase arc'hant ur c'he hag kave meus roud ar unan a oa bet e kestal arc'hant en Alger. Setu hag me c'hoarzhin pen eus o jal unan e mont a veledan dud en Alger evit brezouneg ar vugale mar plij hag en oa gele kad un tammig arc'hant da gaz da reparsemont. Me modal reparsemont vale yen eus bet roet arc'hant de amar a veaj evit gallout en emdenna, ya taou be ar peurig a toia. Alors da geñver erez gwalarn bremañ da an deiz aerioù, bezo ar skritur, setu erwan e diouvunuten penaos ebe raket a fer ar skritur gant potret gwalarn.